Manu Hinwi Mwtai Manane Bumungka Shanti Laxmi Devi Mwtai Manu Hinwi Athar Pathar Ama Haike social media Phaye Rang Ajina Bagise Ama Haike Abo acting Mwtai Manu Hinwi Sai Tongo Naidi Norotono Nuki Mana Video Sak Sagai Tom Hinwi Kok Sai Tong Norok Fast Skin Nuki Mankana Ama Haidena Mwtai Manai Nam Mwtai Manai Dam Hai Tong Simon Nor Zuton Simon Abag this is our stand video Kotal like Kedi comment Kedi share Kedi subscribe Kedi Nor Bagay no video Tuitongo Omo Hai Alto Faltu Rong Bagay Sala Thokai Kuno Mobo Mwtai Manaya Bokaisa business bin mo Ama Haike Rang Ajina Bagay Ama Haike Bo Tatal Faizil Kaitongo Baksa borok bora thang khulumana baksa rang ko ama haike bora ai tong khulumbo ya ko khulumjagui norok nugui no mangkhana ama haike thokai rok ne busuk si naidi plan borok bo bini ama haike phupunu kai video bo dawa bo kuno Mwtai Manai rok sang video sagai ama haike YouTube Facebook gorok dai jamano Mwtai Manai rok kuno ade khaigla bokai Mwtai Manu Hinmane sang si ama haike video sagai upload khayo ungko ama haike noro nugui mangkhana ngai tai tama sai tong nor ni bagai ama no sai mana nango babo fake ne Mwtai Manai rok kuno ama haike sang video sagai ama haike phunu dong ko mo phayo muti phayo ne Mwtai Manai rok kha kaisa kona nangnai ama hai faltu altu Mwtai Manu Hinmani ate Mwtai no bodu nam ta kai di janjane mani phiaba janjan mani toladi ka soi kena ama haike altu faltu ka naisigai borok bo baksa tamasane baksa ba bisas samano baksa ba bihasemeno phia bisas sa janai karo kun chikre bo ama hai Mwtai Manu hunke tumani bage bo aba kai bini phone na re bo blog video kham hai dele blog video khai upload khai kena social media bo bin abo rang aji jana lama se bini business only business no Mwtai bo Mwtai simaya bo business ni bage si ama haike khai tongo Norok nugui ni mankana bo kaisa koksa misip tani kengesi tinti pra yongnai pho te pathak yongnai pho kuno kok dangkha bo kaisa Mwtai manti pho altu faltu bo kuno Mwtai maya abo bini je khuk phaitui je bini buka phaitui ama sao aboni bagino nai di norok nai mankhana tai norok tamanai ama hai borok norok comment kaisa di comment takhu khayo kai tai please norok ni request ani video phaida like khai comment khai subscribe khai klang di tini bagi masuk khulumka norok taisa malai nai next video norok ni bagi tai tom video tuna norok comment khai sari norok ni bagi thank you for watching kuno Mwtai mai abo fake